nung bai tong ya mani ni oni slo tong nung ni bi de bo choi to tisang nabi asi tisang tisang sari ti sawi na bo to sawi de bo bises le kan le heda ini an tahu bono sara le jabe bo sa tong ni ya bunyi sing sa tu ka tu sara sa da sara le bono Ani bi busai amal lain thamase. Ani bekra na ase gedat gerna kari honong ni. Zekman ni besana ang nengkan ang besana ang lah buku nang ani besana ani besa aisa jomat ya omo para ketal kami ni bo nuwa bari bo ani besana you like school tong rai mol ani besana nang zekman ang buku nang pras wi dolah Tinini o video ka ke ang direct duita news coverage khainai first news nga ke o mungkuri tirpro hamani bo bini besano suduno te maya nangete bini besano suduno bo mungri manglak tawngi himale o mungkuri tirpro hamani as ke pungta asurate sak tong thok tongi pekeke tawg bini sekang ni bernyo bo sak nangli ate 6 mas ni bahogo besa khai akuinai alka beritlangi se Bangalore phatar hasteo khari thangka abani yagulong kakino Bangalore ni tim ni tipra sorok bai manjaka manjang mani yagulo belai kena tei kok kaham hamia belai kena sungjaka apro saka o mungkri tirpra sui posu pakhi bai baksa bo belai kena de ogyani kok sawo sa video sang belai kena te serai serai kena meka bo gyan babe bokun se wansuge bo borokta boroge dang kunban samile ekang ni bini beri bai o mungkri tirprano parani borok jobodosti kairu honai belai kena te parani borok no kok sila saka o mungkri tirpra faltu bihia lucha aboni bisingti bo je tau buberi khai tlang mane o tabok olni beri omong bo belai kena te camera bus kang katate sido se mani tongo sinal jungma kuno saina hamli ate dorne o sak motok to morok no mathak di ingke bezalong nai tabok o mungkri tirprani sekang ni bihik bo belai kena te kabja kheke ba bini basaino ko bogi tongka ang nono napinai ningte sa kibil phabi dite sengkenai neng bai kebang mai imang nujak tomani rok a imang rok tabuk joto tiyo kosok tomai kya neng phadi please ani labu kipili ninai tabuk o mungkri tirpra sekang ni bihik nero tada kipilno kipili auto sengkam ke sami atobo seng omoni video seng tewisa srampi nai pura full explain kai seng purandor no buji nai next video aboni bising ni androng channel no subscribe khainai logi tui toni di inke norong tebo kam news nogui manai okay phani ke sini tinini te kesa next news lai thangjak salo belai kenote hekeba khoroksa tiprasa ani bihik ani besano phunusidi hine jeta live ma tv channel lo je kabone how giroge pata ke je samani aw hai te kasa hekeba video ongori phapi ka omong ke bini besa 5 bosor ka kate bo bini besani makhang nane musung phono nugli ate bini bihik o salano mazra berka nang draksa o haisa hone yangle kisa khanamani o je bini bihik se alka sala robe guri o kok sawo video calling ro kok sapo whatsapp te omai rokni bo sung saimaka o takuk belai kenete hekaba besano maya nanjage haw giroge kapate besani putuno hekaba khumala sraminai kanane haw giroginai kapkha ani besano angnane musung suka belai kenete bekha dukun nanjaka o takuk nai nekake belai kenete wana masing chate munenya musung te karno musung nai neke thige diba rokhmani nijini besanyo tangai maya ingya asrik tangai himale sing laibo jotono ma thinai salcha tangai himale sing to nini besai be thik no hamjak lai kajaka tobo nang tongdi nini besai be no thiasak tongdi nono kebo hanglak saglak nijini besanyo jibono takib di norong jotono sawo joto tiprasa tiprajak birongo sawo nijini bihik besano takib di jibono te thiasak no hekeba tongi thalai di jotono imang nukjak tongani janjani bihik ni janjani besani bagi a imang no kebo ta sebala di please abono sanam musung o tiprasa hinjane rok tiprajak biri hinjane rok norong kharle bilai tangdi sing joto thanchake tongni te norong bo thanchake tongni nijini besa betinya ta yakardi abono sanam musung norong o bidino tara saja ke abo tang saimea joris norong o bidino saja tongake like te share khadi te channel no katalangke subscribe khadi video ni share khai kongke share khadi hambai norong jotono no o video ni clip norong kisa nai di norong bai next video mallanai besana ang nangla ha ani besa asuk din kotok ma ang tor roi toi phela ani besano ang nangla ho ani besano ang nangla ha ani besano maya kang thui paisna ani besano ang nang zekma ani besano ang lengkan ani besano ang nangla ha kubui nangla ani besa aisa jomatia omo para ketal kami ni wo nuwa bari wo ani besa new life school pore tong rai mol so ani besa nang zekma nang ani dokumen no pura sui rola ha besa no so ano ang ba group dikhala ha ano voice record পর্যন্ত রহলা ha borok ani besa nang zekma ani besa nangla ha ang besa nang ang main asal ke besa no sinangla ha ang ani besa nang maya kang thui pa paine no bu ang zekma no
ani bhoi ba ani o kifil phalang tung bhoi basa jotto no ani o phaibe jalang tung ani bhoi ani busa taku buku asa hai ani bangui ta sasdi ani bhoi busa ani jotto ni bangui ang nangla ha ani bhoi bo nango busa bo nango ang jotto no nang ani bhoi ani family wang kahang ke tong musu bakra thime ya kola pura ano lengka haya hola ha lengka haya hola ani bhoi busa ano jotto ro phaibai sidi ani bhoi busa no ro phaibai sidi ani busa no nang ha ani bhoi no nangla ha ano ro phaisidi Rofaiside ani caya de bul de jotono seibaiside ani nangla lengka nang ha ani bhoi besano ang nango haisi nango ani bhoi besano nango haisi bornai ang lengka bornai haisi ani bhoi besano nango ani rumika jomatia nang lengka hajago ang nango haisi maya khang thiko paini ha ang nango jekpa nango ang ani bhoi besano ano maya khang thiko paini ha ani bhoi besano nango Noni luko sok diri inglang tung jotono besar khalaiside ani bhoi no nango borok sikakani kokmung se sai tong ha ang pura cover hu paile ha ani bhoi besano ro phaji haisi ani bhoi besano ro phaji ani bhoi no phaji ani bhoi besano ro phaji haisi ang nang ani bhoi besano nang joto nang nang ani bhoi besano ro phaji timing salada kari khani pura document ani kari khan ani pura SGPR 6 certificate pura kari khani ani birth certificate pojonto kari khan haisi pura kari khale lemlison bu khaina jayaba haisi sei dol ha paila haisi bosi soka pro tokruk asuk din kotlong ma roi phaibe soka pro le tabuk de tongnai kho mobile kak lai mane si 6 mas 7 mas sok kana do 5 mas nokha 5 mas nokha boro nokla phariya de borok poriskar khaiya de nokla tabule bahake nukarago le ani kap to khujar le tongkhoba sadai kabang ma thngai tongo borok khiwa ringya de nije sak to khrowi nije sak si oro berawo haisi ani bhoi ang hajago ang nanai ang goseko ang takbud ang bono request kayo ang nanai kho ani bhoi ang hajago ang nanai ang kak nahi kok saya borok si ano social media viral hake khalebi ani document thung su fan ang viral ma khaya borok khaiwi sang ma khai jawo re ani ang to ba loan sujanai to ba sud ni upor sud 5 টাকা ke hai 5 ke rong hake 10 টাকা sud kalai sud ni upor sud ani bike to sorok ani bike to harewa hajok sok jak boni uporo selhebo solong nao ani bike to saching ব্যক্তিগত maro jawo no ang busuk lasi ani bike to nang sorman lawo discipline lawo ang bike to no khono jawo